Tsawra nu wa ni, ngwipyaw nga mu ga, anhte mungdan n sim n sa ai hkying ten hta rai timung, Karai Kasang a chyeju san san hte anhte yawng kabu gara chyeju matut hkam la lu mu ga, ngu na shawng nnan shakram dat ai re. Dai ni, anhte KBC ginjaw kaw na woi awn let, anhte ga baw shatut da hku rai nga, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw npu kaw e, dai ni chyum mungga htawn mat wa na re ai. Chyum laika langai hpe hti na re ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 daw kaji 1 kaw na 3. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, Na a buga hte na a amyu, na nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai, mung de sa wa su, ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai, nang mung chyeju daju tai nga et, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam dala ai wa hpe ngai dagam dala na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Shinggyim masha yawng gaw shangai ai hte, anhte kachyi mi chye chyang wa hte yawng gaw asin pye mayu ai, hkawn hkra lam shagu hta, Jinghpaw ga malai rai n dung ai kaw na latsawn mayu ni hkrai rai nga. Yawng gaw, lami chye chyang wa hte rau, yawng gaw comfort zone ngu ai i, grai hkawn hkra re shara kaw nga mayu ni hkrai rai nga. Lam shagu hta alu tsu nga mayu hku re ai. Bai na, mungdan langai hte langai mung shingjawng hkat ai, first class i, tinang hkum tinang mung first class kaw yawng nga mayu hku nga mayu ni hkrai rai nga ai. Ndai gaw shinggyim masha langai a pru wa ai, anhte a myit karaw lawang hta na mabyin ni rai nga lam hpe mu mada lu ai. Nang gaw KBC ga baw i, anhte shi ning masing ga baw gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai hta dai na de, ngai hku na ga baw langai mi shakap tawn da gaw, machyi hkam ai hte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, machyi hkam ai hte, ndai gaw anhte soi nga hte yawng chye na na sai ngu na kam ai hku rai nga. Shinggyim masha gaw machyi hkam na hpe kadai mung nau n ra sharawng ai, kadai mung nau n kam ai hku rai nga. Rang gaw, dai ni anhte gaw gap nga ai ahkying aten, lam shagu hta gaw gap nga ai ahkying aten hta e, anhte machyi hkam ra na re ai. Dai machyi hkam ai gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap na machyi hkam ai lam rai ra nga ai. Mi hti lai mat wa sai Chyum laika hpe yu dat yu shaloi, Abraham a lam hpe mu mada lu ai. Abraham ngu tsun dat ai hte, Israela masha ni a labau hpe anhte hti yu dat yu shaloi gaw, hkaja dat yu shaloi, ya na zawn pyaw ai, Israela masha ni Hkanan mungdan de shang sha lu ai, shanhte shang sha lu ai a htaw shawng ningnan de bai yu dat ai shaloi, machyi hkam ai ningbaw ningla ni law law nga lai wa sai, woi awn lai wa sai lam hpe mu mada lu ai. Ya Abraham hpe Karai Kasang shaga ai, ndai lam gaw pyaw na lam zawn zawn rai tim, machyi hkam na lam re ai lam hpe mu mada lu ai. Abraham a kun dinghku tum nta masha ni a background hpe anhte na ga ni yawng ngu na daram na ga sai. Nta kaw tsawmra i, ndai Myen hku gaw asin pye hku nga lu ai ni rai nga, lam shagu hkawn hkra hkawn hkra rai na nga lu ai nta masha ni re ai. Rang gaw, Karai Kasang a yaw shada lam gaw Abraham hpe gare la nna, Israel mungdan, Israela masha ni hpe woi gaw gap na ni, maga mi gaw Abraham hpe machyi hkam shangun ai lam hpe mu mada lu ai. Nta masha ni mungdan dai mare kaw na pru nna, Karai Kasang madun na ra de ai mungdan de sa u, nang hpe chyeju daju shatai na, ngu nna Abraham hpe shaga ai. Ndai gaw ga kaba, nang hpe dagam ai ni hpe ngai dagam na, nang hpe chyeju galaw ni hpe ngai chyeju galaw na, nga na tsun ai hku rai nga. Ndai kaw e, dai ni anhte kamsham ai Hpung masha yawng gaw Abraham hpe gaw makam masham a kawa, Father of Faith, nga na chyawm shagrau hku rai nga. Dai ni kaga, makam ni hku na mung Abraham, ndai Mawshe ni a woi awn lai wa, machyi hkam lai wa lam hpe, tsawmra rai na, sharin achyin ai lam hpe mu mada lu hku re. Dai majaw ndai gaw, anhte machyi hkam ai hte Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai shaloi, anhte hpung labau hku na bai yu dat yu shaloi mung, dai hte maren sha re. Church history nga na i anhte chyawm yu dat ai, chyawm hkaja yu shaloi, grai rai na church langai mi manu mana ngang grin na matu gaw, shi shawng daw de machyi hkam ai hpu shawng hpu ba ni, hpung up hpung sara, hpung tau hpung salang, hpung a salang ni, tsawmra machyi hkam ai, dai lam hpe mu mada lu ai. Dai hte maren, shi a denomination hte denomination mung, dai hte rai nga. Dai majaw ya dai ni anhte hkalup sasana, anhte Myen mungdan hta shang ai hkalup sasana, shawng ningnan shang ai, Adoniram Judson na lam, sara kaba Yuda Dan a lam, yu dat yu shaloi mung, dai ni anhte mungdan kaw, ndai hkalup hpung ngu na woi gaw gap ai gaw 200 ning jan rai nga. Htaw 200 ning jan a shawng de, ndai Adoniram Judson, gade ram jam jau ai, gade ram yak ai, ngu ai lam hpe, anhte shi a labau kaw grai mu mada lu ai hku re. Malu masha n bung ai, ndai kaw na nga sat nga sa n bung ai, shara n bung ai, n bung kaw na hkawt n bung mat ai hku rai nga. Rai tim, ndai kaw sa machyi hkam ai. Shi dai machyi hkam ai ahkying aten hta, ya na zawn rai, hkalup hpung masha ni ndai ram law htam wa na, shi shingran yang she shingran na, shingran mung shingran na rai nga, dai hku rai nga. Dai majaw, ndai gaw e, Adoniram Judson shi ka tawn da laika langai mi hkuk, manu mana hkrak ai laika langai mi nga hku re ai. Dai gaw hpa ta ngu jang gaw, "There is no success without sacrifice," nga tsun ai hku rai nga. Lachyum gaw, anhte bungli langai ngai awng dang na matu gaw, langai ngai machyi hkam ra. Dai ni Myen mungdan hkalup hpung ning rai na, galu kaba wa lam, lai wa sai ahkying aten hta, Adoniram Judson ni, kaga sara kaba ni, shi a denomination hte denomination sara kaba ni, missionaries ni, grai machyi hkam ai lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw shi naw ka tawn da gaw, "If you success without sacrifice, it is because someone has suffered before you. If you sacrifice without success, it is because someone will success after." Adoniram Judson i sara kaba Yuda Dan ka tawn da laika rai nga. Lachyum gaw hpa ta ngu shaloi gaw, dai ni hpa lam hta mung, langai ngai n machyi hkam yang, awng dang na lam ngu n nga ai, ngu lam, anhte mu mada lu ai. Dai ni na anhte a kashu kasha ni awng dang ai, ngu ai lam hpe yu dat yu shaloi gaw, anhte a kaji kawa ni, anhte a kanu kawa ni, manu mana machyi hkam na, ba hkam na, shakut nna, ya dai ni kashu kasha ni, lu su lu su ai, mying gumhkawng ai, ning de mu mada lu ai hku re. Ndai gaw, lawu gaw lama mi naw tsun tawn da hku rai nga. "If you sacrifice without success, it is because someone will success after." Dai ni anhte ndai rai nga. Lama na nang grai shakut na, ya nan n awng dang tim, hpang e langai ngai, dai asi di sha lu na re ai. Sara kaba Yuda Dan, shi na laika rai nga, lai wa sai ahkying aten hta, manu mana shakut tawn da ai. Dai asi hpe shi n lu di sha kau dat ai. Rai tim, after, ya dai ni anhte Myen mungdan, hkalup hpung, anhte denomination ni, anhte kaga ni, anhte kaga baw sang ni, manu mana law htam wa, dai lam hpe mu mada lu ai, machyi hkam ai lam, dai lam hpe mu mada lu ai. Dai hte maren anhte KBC a shawng ningnan na sara kaba Albert J. Lyons i, shi na lam hpe yu dat yu shaloi mung, tsawmra sharin la lu hku rai nga. Asak 29 ning sha naw rai yang, Jinghpaw ni a matu shi asak si sum mat ai. Shi na lam hpe yu dat yang, grai myit makun ai, grai machyi hkam na matu sa, ni, ndai Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung tai wa na matu, ni, grai shakut ai hku rai nga. Rai tim, ngu mayu gaw, ginra n bung ai, malu masha n bung ai, yawng shanhte kaw comfortable, comfort zone hpe tawn kau da nna, ndai shara ginra de sa na sasana sa galaw ai re ai. Shi dai ram shakut mayu ai ninghkan e, dai ni na ahkying aten hta shi na lup, anhte laika kaw yawng mu hti lu nga e, bai ndai Jinghpaw sasana, manu mana rawt jat galu kaba wa na matu, ngai na hkum tsawp mai mang hpe lakang kaw lup da ya re. Jinghpaw Wunpawng sha ni a matu grai shakut ai, machyi hkam ai. Dai ni anhte sasana shara langai hte langai, langai hpang langai, shanhte a lam hpe yu dat yang, dai ni anhte KBC gade n na yang 150 ning du sa na re, sasana shang ai lam. Ngu mayu gaw, ndai ahkying, ndai ban, ndai aten du wa na hpe e, du wa na matu, lai wa sai kaji kawa ni, sasana shara ni, shanhpraw shara ni wa mat ai hpang, anhte a kaji kawa ni, sara kaba ni, sarama kaba ni, manu mana machyi hkam ai, manu mana machyi hkam ai. Hkristu hta ndai Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni rawt jat galu kaba wa mu ga, shakut ai re ai. Dai ni gaw anhte a aprat ahkying aten, anhte a ladaw rai nga ai. Lam shagu hta hkawn hkra n re ten, anhte dai ni sak hkrung nga ai, ap nawng daw jau nga ai. Dai ni anhte a lagaw anhte tsap ai, anhte a ma ni hpe anhte sharin ya ai ahkying aten rai nga ai. Dai ni dinghku langai ngai hpe yu dat yu ga, dai ni pyaw ai, kashu kasha ni pyaw ai, kanu kawa ni grai rai na machyi hkam lai wa ai, dai hpe myit dum ra. Dai ni anhte lit grai kaba hku rai nga, dai ni lit grai kaba, KBC ginjaw, ginwang ginjaw, buga, anhte hpaji chye ai ni, sut lu nga mai ai ni, manu mana lit kaba. Hpa majaw, dai ni anhte a ma ni hpe anhte sharin achyin ai. Dai ni anhte chye ai hte, anhte amyu hte mungdan, Hkristu hta anhte gaw gap nga, amyu hte mungdan, machye machyang lam hta, hkamja lam hta, hpaji machye machyang lam mahkra anhte gaw gap taw nga, ahkying aten rai nga ai. Dai majaw, ndai gaw gap nga ai ahkying aten hta, e, ngai gaw comfort zone kaw she nga na shakut na re, nga jang gaw, n loi na re ai. Dai asi gaw, grai kaja asi gaw n rai na re. Hpa majaw, dai ni gaw yawng yak ai, mungdan ting yak ai ahkying aten. Dai majaw nang comfort zone sha tam taw nga yang gaw, n loi na re. Dai majaw, dai ni na, dai na na, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw, machyi hkam ai hte, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ga. Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte bai yu dat yu shaloi mung, ndai lam mung mada lu ai. Hpang jahtum, wudang lam hpe shi grai n gwi ai. Asan sha tsun ga ngang gaw, n kam ai, n gwi ai. Sai salat she pru hkra, Kawa Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Rai timung, hpa baw da, Karai Kasang a myit ra ai lam rai u ga. Ndai gawm ngai kaw na shalai kau yang, shalai kau mai taw gaw shalai kau ya rit. Rai tim, Wa e, nang myit dik ai, nang myit ra ai lam she rai u ga. Anhte shinggyim masha ni sa ra na lam hpe Madu Yesu Hkristu shi wa kau ai, machyi hkam kau ai, kaya hkrum kau ai. Madu Yesu Hkristu shangai ai kaw na, si, wudang ntsa kaw si hkam ai ahkying aten du hkra, shi machyi hkam ai. Dai gaw hpa majaw ta? Anhte Kawa Karai Kasang hte matut mahkai di mat wa ai. Karai Kasang kaw htinglu htinglai na, Karai Kasang a kasha ni bai tai lu na, Madu Yesu Hkristu gaw gawng malai tai ya, machyi hkam ya, dai ni anhte pra nga ai, prawn nga, htani htana asak du hkra, anhte lu ai ni rai nga ai. Dai majaw, dai ni ndai ban, ndai prat, ndai aten, anhte lam shagu hta e, lam shagu hta, amyu hte mungdan gaw gap ai lam shagu hta, Hkristu hta, Hkristu hte rau sha gaw gap machyi hkam ai hte, Hkristu hta anhte yawng tinang tsap ang ai shara hta machyi hkam ai hte, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ga, ngu na n-gun chyawm la lam rai sai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut shaman ya nga u ga law. Chyeju kaba sai.